ja läheme edasi tänase Tallinna tarbijaõiguste päevaga. Targad tehingud ja meie tänase teise bloki teemaks on üürisuhted, üürikorter kui investeering. Ja me räägime üürilandja ja üürniku peamistest õigustest ja kohustustest ning arutame, millised aspektid tuleks eelnevalt siis läbi arutada, kui korter üürile võtta või anda. Ja minu vestluspartneriteks on Eevi Hindpere, Peeter Pärtel, Raivo Salumäe ja Ville Ehe ning Eevi Hindpere, kinnisvarakooli koolitaja, Raidi Koo, kinnisvara- ja õigusbüro jurist. Ma küsin teie käest, et lühiajalise ja pikaajalise väljaüürimise erisused, et millised on need vahed seal? No kõige olulisem vahe on see, milline seadus reguleerib pikaajalist ja milline lühiajalist. Et kui me räägime pikaajalisest, siis see on ikkagi kuskil pool aastat aasta. No keskelt läbi turul on ta aastane leping. Aga lühiajalised, neid reguleerib juba turismiseadus, see on juba majutustegevus, et see on natukene teine teema üldse. Raivo Salumäe, räägime lühiajalisest lepingust ka, et kuidas see on paika pandud fikseeritud, et just tänase päeva seisuga, kui on meil väga palju turismisektoris Airbnb kortereid, et millised aspektid seal on määravad või millele tähelepanu pöörata? Jah, see on selline suhteliselt hall ala, et see lühiajaline üürileping on, ütleksin, küllaltki uudne nähtus, et no, õlaõigusseadus seda reguleerib suhteliselt vähem. Nii et ma arvan, et see põhiline erinevus ongi seotud selle reguleerimisega, et see on nagu vähe reguleeritud. Nii et lisaks muidugi ka see üüriese, et see ruum, mida üüritakse, on sageli tänapäeval isegi noh, erinev sellest varasemast, ütleme, mis oli selline korter mitme toaga, et nüüd on kas tuba või isegi osa toast, eks ole, et siis ka noh, üürisumma on erinev, et lühiajalised ikkagi on suhteliselt kõrgema üüriga, kuna see risk on suurem ja jah, et need lühiajalised muidugi ka, et see ongi see küsimus, et mis on lühiajaline, et kas 3 kuud, no ilmselt juba võiks öelda, et lühiajaline, aga aasta, no mis varem nagu loeti lühiajaleks suhteliselt, nüüd juba on täitsa tavaline pikkus üürilepingul. Ja tõepoolest mainiks ära ka selle, et lühiajalised üürilepingud on sageli mittekirjalikud, ehk siis sellised suulised ja või kusagil üüriplatvormil siis nagu vormistatud, et see on ka oluline erinevus. Ja. Millised on üürilandi üürnike sellised õigused ja kohustused, mis tuleks võib-olla täpsemalt formuleerida? No kindlasti eelkõige üür ja selle tasumine, samuti ka no, üürniku kohustused, eelkõige pidades silmas siis teisi maja elanike, mis on oluliseks probleemiks sageli, ja muidugi ka lepingu lõpetamine, et need on võib-olla põhilised. Ville, teie Tallinna vanalinna elanikuna ja ettevõtjana, kuidas te kommenteerite, ütleme seda väidete, et üürikorter kui investeering, et ühelt poolt korteri omanikuna ja teiselt poolt võib-olla selle korteri, kuidas ma nüüd ütlengi, kas üürikorter võib olla hea investeering või võib olla ka olukord, kus üürikorteri investeering ei ole oodatult positiivne? Ma korra võib-olla tooks selle lühiajalise, pikaajalise mõistega sisse uuesti, et üks on see juriidiline seletus, aga kui me vaatame
praktilise elu koha pealt siis tegelikult võiks öelda , et on olemas veel üks mõiste , on ultralühi üürileping , seepärast et kui me vaatame nüüd elanikuna , et kui sul majas üks korter on välja üüritud näiteks lühiajalise üüriga , siis probleemne ei ole isegi mitte kolmekuune leping , ammugi mitte aastane , keegi aastase lepingu teeb , siis suure tõenäosusega on samasugune pere nagu meiegi , eks , kes või siis isegi kolmeaastase lepingu . Kolmekuuline on võib-olla piiri peal , aga noh , probleeme tekitavad just nüüd viimased 3-4-5 aastat Tallinnas siis need ultralühi , ehk siis kui olid veel turistid enne Covidit Eestis , siis see oli niisugune 3-2-3 öö üürileping , kus siis tihti saabus üks niisugune pidutsev seltskond ja noh , nüüd , kui turiste on vähe , siis on see ultralühi on üks öö . Et kui te täna teete näiteks veebi lahti , vaatate booking.com-is , te leiate Raekoja platsis 150 eurot 9 ööks peo panemise koht , korter Raekoja platsis . ehk siis see on see probleem , et see on niisugune veel lühem , et võiks öelda , et see on isegi õhtu üür , sest neid tegelikult hommikuks on nad sealt läinud , on ju , ja laekuvad õhtul hiljapoest need kilekotid alkoholi käes . Et see mõiste pikaajaline , lühiajaline on nagu veel sinna lühiajalise poole läinud , eriti kui probleeme vaadata . kui nüüd investorile rääkida , siis ma ise olen ka investor , ma elan vanalinnas , ma olen ühistu juhatuses , olen seal ise asutanud seal ja ma olen ka korteri investor , selles mõttes , et ma üürin kortereid , aga ma pean tunnistama , et ma ei ole klassikaline investor , et minu motiiv investeerimiseks oli kontrollida oma elukeskkonda . Ehk siis ma tahan ise teada , kes minu korterit üürib , et selle tõttu ma saan oma paraadas , eks ju , kontrollida , milline pere seda üürilepingut teeb ja juba võite ette aimata , et mina ise lühiajalisele üürile ei anna oma kortereid . mul on neid seal 2 tükki , miks ma ei anna , sest minu lapsed kasutavad sama koridori , ma ei taha neid probleeme , ma tahan öösel magada . Et kahjuks ei ole nii varakas , et oleks kõik korterid kokku ostnud majas , siis oleks see probleem veel lahenenud , paremini lahendatud , kahjuks üks lühiajaline üürikorter meil ikkagi seal paradas on . seetõttu olen ma ka sellest osast nagu isiklikult praktiliselt nagu teadlik . aga nüüd investeeringuna jah , peaks vaatama seda , et üldiselt on kinnisvara nagu hea investeering , et mina endise kinnisvarainimesena , see uus maa ja selline kinnisvaraaeg , et võib-olla on loogiline , et ma seda nagu promon , aga iseenesest pikas perspektiivis kinnisvara niisugusele tavalisele inimesele , kes ei ole ise selline investor , kes tahab nagu iga päev börsi jälgida või siis veel hullem , siis Bitcoini ja nende krüptovaluutadega nagu iga tund olla valmis , sest noh , sa saad võita seal ainult siis , kui sa kogu aeg jälgid 24/7 ja kohe põgened , kui midagi seal juhtub turul . Ehk siis kinnisvara on palju stabiilsem , et see sellisele tavalisele inimesele investeeringuna sobib selles mõttes , et ta ei , noh , ta ei mädane ära , ta ei saa kaduda , ta väärtus ei saa nulli kukkuda nagu päevapealt , nagu näiteks mingil aktsiainvesteeringul , et seda ma nagu väga soovitan . samas , kuna ta on nii stabiilne ja kindel , siis teiselt poolt selge on see , et see hind ei tõuse noh , pikas perspektiivis seal rohkem kui mingi 5-15% aastas , noh , oleneb perioodist , oleneb kohast . aga kindlasti ma investeeringuobjektina seda soovitan , aga kuna me räägime siin rendilepingutest ka , siis siin tuleks kindlasti jälgida sedasama riski , et nagu mina ütlesin , ma investeerisin korteritesse , teades , et ma lühiajalist pakkuma ei hakka , okei , ma pean tunnistama , et siis , kui ma need ostsin , siis ei olnudki üldse lühiajalist seda mõistetki , eks , aastal 97 . aga nüüd täna , kui te ostate korteri selle plaaniga , et te annate selle Airbnb või mõne muu keskkonna kaudu lühiajalisele siis rendile , mis küll tootluse mõttes võib olla vaat et 3-5 korda isegi nagu tootlikum , kui pikaajalisele üürile anda , näiteks aastase lepinguga , see hinnavahe on tõesti suur , siis sa pead arvestama seda , et esiteks , lühiajalise rendi puhul on sinu halduskulud palju suuremad . noh , juba see , et sa pead nagu igaks nädalavahetuseks tuleb keegi uus ja seal midagi läheb katki ja kes need pesud seal vahetab ja kõik see , on ju , pikaajalisel on see , et sa teed selle korteri korda , annad aastaks kuni 3 aastaks kelle kätte ja vahepeal sa sellega tegelema põhimõtteliselt ei pea , kui just mingi erakorraline asi ei toimu . nii et lühiajalise puhul sa pead arvestama , et sa pead kas ise muutuma halduriks või siis leidma kellegi , kes seda teeb , kes selle eest muidugi tahab ka raha . nii et see esmane nagu lootus , et see on hästi tootlik , siis sa pead arvestama , et ka kulud on suuremad . ja teine asi , mis ma soovitan arvestada , on see , et hetkel Eestis lühiajalist , ehk siis seda ultralühiajalist majutust ei piira ükski seadus ,
ja seetõttu on see tootluse vahe tõesti suur. Aga kui me vaatame maailmas teisi linnu, kus turism on selle sama sektori tekitanud, siis on vähe jäänud linnu, kus seda ei reguleerita. Ja enamasti regulatsioon, mida ma arvan, et ma ennustan, et ka Eestis ühel päeval tuleb, on see, et ultralühiajalise puhul on sul piiratud päevade arv, mitu päeva aastas sa võid niimoodi üürile anda. Ehk siis just takistada ja pidurdada seda nii-öelda ärina nende korterite nagu kokku ostmist. Kümned ja kümned korterid on suurematel lühiaja pakkujatel juba, eks ju, kes teevad seda nagu ärina. Ja seda siis soovitan sul investorina arvestada, sellepärast, et kui see piirang tuleb ja ma ennustan, et see ühel päeval tuleb, eks siis sinu tootlikus, kuna sa lihtsalt ei saa seda välja üürida, sul on 150 päeva täis, näiteks nagu ma ei tea, Hispaania linnades on, Itaalia linnades on, Saksamaal on enamus linnades selline piirang, siis noh, kus erilises kohtas on erinev päevade arv, aga siis sa pead lihtsalt teda tühja hoidma vahepeal ja see on jälle kulu. Ehk siis see ultralühi välja üürimine on tegelikult disainine mõeldud see, et sul on oma korter ja sa lähed näiteks pikemale reisile 8 nädalaks ja annad selleks ajaks või selle aja sees ühel nädalvahetusel näiteks kellegile turistile selle välja. See on selle disain algne. Ehk sa oma enda kodu lühiajaliselt jagad kellegiga ja siis saad sellest nagu lisatulu. Mitte see, et sa investeerid professionaalina kümnetesse sellistesse korteritesse ja üürid need kogu aeg välja. Nii et seda ma soovitan nagu silmas pidada. Peeter, milline on sinu kogemus, lühiajalised, pikaajalised, et milline on soovitus, millises suunas pigem selline üürikorteri väljaandja peaks mõtlema? Mina tere. Et ma vean Eesti jukest 200 kinnisvara investoriga kogukonda ja meil on iganäoliselt virtuaal lõunad, kus me arutame kõiki neid teemasid, et me kõikide teemadega on ka sügavuti kursis. Aga endal kõige rohkem kogemust on hoopis toakaupa välja üürimisel, et olen siis aastaid üürinud välja suuremad korterid, mis on siis iga tuba eraldi üürnikuga. Ja vahed, tootluse vahed on loomulikult kõigil nendel sees ja igal asjal on nagu oma pärad, eks ju, ja mis nagu kellelegi sobib, eks igaüks peab nagu ise otsustama. Aga need lühiajalise üürimise probleemid on kõik nagu tuttavad ja siin see tootlusele juurde tooks ühe hea näite, et neid lühiajaliseks välja üürimiseks mõeldud kortereid müüakse siis väikeinvestoritele 5000-6000 eurose ruudu hinnaga, ehk 5-6000 eurot ruut, et siis saad sinna keskinna osta sellise korteri, mis just on juba loodud selleks. Aga nüüd eelmine kevak, kui korraks kadus üldse lühiajaline üür ära ja siis üks investor üritas müüa enda korterit, siis mitte keegi on nõus talle üle 1800 euro selle sama korteri eest maksma, millele just aasta varem oli ise maksnud üle 5000 euro ruutmeetri. Ehk et see on ka see innavahe seal, millele Ville tähelepanu juhtis. Ja sama efekt võib olla nendel piirangutel, millest Ville rääkis, et kui tulevad mingid piirangud, et sa ei saa välja üürida enam kogu aeg, siis see innakukkumine võib olla väga kiire. Ja just sellepärast, et sa saad palju, et need lühiajalise üürikorterid hinnad on seotud siis selle saadava rahaga seal. Ja kui see väheneb, siis väheneb ka see. Aga jah, et korterid pikaajaliselt välja üürida on kindlasti mõistlik ja natukene võlaõigusseadus läks nagu ka paremaks selles suhtes. Üks asi, mis võlaõigusseadusest meil selle aasta alguses ära kadus ja mida ma ise ka on nüüd juba tunnetanud, on see, et viivistele pandi piirang peale. Ehk üks üürilandja probleem alati on need üürnikud, kes ei maksa õige aegselt või maksavad hilinemisega või veel hullemad on muidugi need, kes üldse ei maksa. Aga kui nad maksavad hilinemisega, siis varem sai nagu olla viivis näiteks 0,2 või 0,5% päevas, mis nagu motiveeris see inimest ikkagi kusagilt raha kokku saama, siis täna on maksimum 0,06% ehk 24% aasta peale ja see ma juba ise olen näinud, et enam ei ole mingit põhjust nagu õigeks ajaks maksta. Et nagu mingisugust nagu jukest need viivised, need sendid, mis sealt juurde kogunevad, et need küll enam ei pane kellegi õigeks ajaks maksma. Et ainukene, millele saab siis rõhuda inimese puhul, on see kohuse tunne ja et on viisakas õigeks ajaks maksta ja et on aus õigeks ajaks maksta. Ja selle aasta jooksul ma olen saanud ikka päris mitmeid telefonikõnesid teha ja tuletada inimestele meelde, et ikkagi me leppisime kokku, et see on maksetähtajagi ja nedasi. Ja puuküünike probleem on endiselt ka investoritel alles, et vihjana võin öelda, et minu käest küsiti natukene selle teema kohta siin paar päeva tagasi, et pealtnägija peaks tegelema sellega, et äkki see hakkab siis liikuma see teema, et pealtnägija on ennegi teemasi liikuma pannud. Aga muidu seadusandlikul tasandil puuküünik probleemi lahendamiseks nagu mitte midagi tehtud ei ole. Et ise olin
kuus aastat selles igasugu ümarlaudades käisin, kus selle võlaõigusseadust muudeti, et seda üürilepingu paragrahve muuta, ja iga kord me tõstatasime ka selle probleemi, et puuküünik teemaga peaks ka midagi tegelema. Iga kord saime selle vastuse justiisministeeriumi ametnikelt, et selle probleemiga tegelemise vajadust alles analüüsitakse ja kunagi tulevikus hakkame siis võib-olla tegelema sellega. Kuu aasta jooksul see tulevik kätte jõudnud, olen küsinud, millal jõuab, ei tea, et lähitulevikus ühesõnaga üheski tööplaanis seda ei ole. Aga äkki pealtnägija siis lükkab selle kuhugi tööplaani kellegi. Aga seni lihtsalt üks väike, ma just tegin siin 20 tagasi üürilepingu jälle aastaks. Ja mis oli tore näha, on see, et kui kinnisvarabürood toovad sulle kliendi, siis nende standardid on läinud ka aina paremaks. Ja mida ma siis seal uuena nägin, on see, et ilma minu küsimata oli üürnike taustuuring tehtud. Ehk mulle tehti selline ülevaade, et mis nad enne Eestis teinud on, et sa saad nagu süveneda ja vaadata, et mis on risk, et ta jätab maksmata või on selline, noh, mida iganes petab või et kui sul nagu pere, väikse lapsega, korralik töökoht, noh, see juba nagu tõstab kõvasti. Siis teine, mis ma avastasin, on see, et korteris viibivad isikukoodid ja nimed, et ja kui jääb ööseks keegi, siis ta peab sult kirjalikult luba küsima. Ja see on minu arust hästi hea nagu muudatus. Ma isegi ei tea, kui korrektne see juriidiselt on selline piirang panna, aga kas või nagu nii-öelda hoiatusena, et noh, inimene, kes selle alle kirjutab, saab aru, et see ei ole lihtsalt selline asi, et see nädalavahetus on mul sõbrad külas ja jäävad nädalaks ja ise lähen seda vanemaid vaatama ja annan oma korteri veel nädalaks kellegi hoopis võõrale välja. Lihaliseks välja kellegile ultimaliik. Ehk siis nagu, et neid, seda tõenäosust just enne lepingu sõlmimist nagu teha tausta uuringut ja vähendada tõenäosust selleks, et ei juhtuks jama, et see on asi, mida ma soovitan igal juhul teha. Ja kui on kahtlus, no ma ikkagi siin COVID ajal oli mitu varianti, kus ma ütlesin ära, maaklerid tegid ise ka sõela, aga noh, selgelt nagu, kui sa kohtud inimesega, noh, ma saan näiteks aru, et üks noor naisterahvas Ukrainast, eks ju, ilmselt plaanis seal mingid teenused osutama hakata. Eks, et noh, kui sa saad inimesega kokku, on ju, noh, midagi me ikkagi, kõik me ei ole, eks ju, keskkooli gümnasistid, et me ei tea, meil kõigil on oma elu kogemus, et sa saad inimesega kokku, vestleta aga 10 minutit, noh, mingi tunne sul tekib, et miks ta siin tahab elada, noh, kui ta ei oska eriti vastata, et kus ta töötab või mis ta siis seal korteris teeb või palju seal inimesi ööbib, on ju, siis, noh, siis juba vaikselt hakkab kahtlus tekimeks. Ja sa võid ju lihtsalt öelda, et valisid kellegi teised, sa ei pead olla otse näkku ütlema, nii et ma soovitan seda taustatööd teha. Ja omalt poolt ka lisaks selle tausta kohta, et iga kord, kui on olnud kõhklus ja oleme ikkagi võtnud, siis on lõppenud mingi jamaga. Ja selles me on investorina tekinud selline reegel, et selle asemel, et võtta nagu, noh, kedagi, kes tundub, näiteks kui mul on see ühiskotel, kus elavad noored, eks, siis me panime mingi hetk, et me üle 30-aastaseid ei võta üünikeks, et siis on nagu samas vanuse klassis inimesed kõik. Ja pigem panime selleks reegli endale, et kui me ei leia nagu sobivat üüniku, siis pigem olgu tühi. Et tühja korterit saab alati nagu, või tühja tuba saab alati nagu välja anda kellelegi sobivale, aga kui võtan sisse kellegi, kes hiljem ei maksa või tekitab mingid muid probleeme, siis, noh, siis on kaks asja, eks, et esiteks ma ei saa sobivale inimesele anda, eks, kui ta tuleb, aga teine asja, mul on vaja selle inimesega ka nagu väga palju aega kulutada, et ta siis lõpuks sealt, noh, minema saada. No väiksed nõuandad on siit poolt tulnud. Lubasin, et me täna peatume ka põguselt küsimustel, mis kõige enam seoses üürile andmisega inimesi mõjutavad või neid huvitavad. Et esimene küsimus, mille ma siia ringi välja ütlen, on selline, kas üüritulult peab makse maksma? Ja loomulikult tuleb maksta, see on ju tulu, mida üürileandja saab ja üürileandja deklareerib selle tulu kord aastas ja maksab selle pealt 20% tulumaksu. Sellest saab muidugi maha arvata ka 20% kuludeks ja neid kulus ei ole vaja füüsilisel isikul, ma eeldan. Ei ole vaja tõendada, et need saab automaatselt maha arvata, et kulus isegi ei pea olema, et see võimalus on, aga tulumaksu tuleb ikkagi maksta, jah. Kui tegemist on füüsilist isikust ettevõtjaga, siis tema muidugi saab rohkem kulusi maha arvata, aga tema peab need kõik dokumentaalselt tõendama. Ja kui tegemist on ettevõttega, eks ole, kas see on siis osaühing või mingi muu ettevõte, no siis temal tulumaksu kohustust otseselt ju ei ole, eks ole, selle tulu pealt, vaid see on juba siis, kui seal rahasi liigutakse, et siis tuleb selle pealt siis tulumaksu ja muid makse maksta.
Ja see küsimus tihti tulebki üles sellega, et kas tuleb makse maksta või tule, et kui sa läbi osaühingu toimetad ja mida väga paljud väikeinvestorid ka valivad, et siis nii kaua, kuni see raha tuleb ettevõttesse ja püsib ettevõtte sees, siis mingit maksustamist ei toimu, sest pikaajaline üür on ka käibemaksu vaba käive. Et seda võib olla ükskõik kui palju siis ettevõttes kasvab 10 või 100 000, eks ju käibemaksu see kohustus sellest ei teki. Aga see maksustamise hetk on seal tulevikus, et kui ta kunagi dividendideks maksab või ettevõttest välja tahab võtta seda raha, et siis tekib see maksustamise moment. Ja eluruumile ei tohigi käibemaksu lisada. Kui muidu mitte eluruumidele äripindadele või vabatahtliku käibemaksu lisada, siis eluruumidel on käibemaksu lisamine üldse keelatud. Ma lisaks veel selle, et noh, siin on teada ka need Airbnb andjad või kes siin Eestis annavad, et osad neist ei maksa. Ja noh, on teada, et maksuamet on aina aktiivsem ja seal on, Euroopa Liidus on ka kohustus Airbnb-l seda infot jagada ja teiste keskkondadel ka. Nii et see kindlasti nagu nii ei jää, et kui te kuskil kuulete, et keegi ei maksa ja mitu aastat keegi pole uurinud, on ju, siis no ikkagi see 6 aastat tagant järgi koos intressidega, et see, noh, mina soovitan ikkagi maksta. Nüüd, mida küll ma soovitaks teha, on siin juttu ka, et juriisikul ja eraisikul on vahe, siis juhul, kui te ikkagi noh, tõsiselt otsustate, et te hakkate isegi ühte korterit pidama, aga teate, et teete seda pikka ajaliselt, siis ma soovitan ikkagi see kohe vormistada juriisiku nimele. Ehk siis Eestis on ikkagi, kui maailmas ringi vaadata, me oleme ikkagi üks odavamaid riike, kus ühte osaühingut üleval pidada. Nii selle osaühingu registreerimine on ülilihtne, eks ju, 3 minutit on rekord, aga noh, 15 minutiga saab iga inimene ID-kaardiga hakkama. Ja see väike raamatu, mida mis kulu seal, eks ju, neid firmasid on ka palju, kes seda teenust osutavad, võib-olla saad ise hakka, algul hakkamisega aruannetega. Nii et ma kindlasti soovitan juhul, kui teile on tõsine huvi, eks ju, osta korteri investeeringuna, teha see kohe osa ühingu nimele, osta see osa ühingu nimele. Sellisel juhul teil ei ole neid kulude arvestamise probleeme, sest võib olla, et mitu aastat, näiteks see COVID tuli, eks ju, sul on üür all või korter tühi mitu aastat, eks? Ja sa ei saa neid, eks ju, sul ei ole neid kulusid kuskilt nagu maha arvestada, eks ju, sul tulu lihtsalt pole, aga ettevõtte puhul sa saad need kulud, mis tekivad, need jäävad igal juhul nii-öelda kirja, eks ja hiljem maksad alles siis, kui dividendide kaudu seda välja hakkad võtta. Samas see alustajal on tihti ikkagi lihtsam alustada enda nimel füüsilise isikuna, ja eriti siis, kui sul ei ole vajadust nagu kodulaenu kasutada enda kodu ostmiseks, vaid sa saad kasutada näiteks kodulaenu üürikorteri ostmiseks. Et seal on oma nüansid, eks seda pangaga kooskõlastada see üürileping, eks ju. Enamasti pangad tahavad, et üürilepingusse läheks üks punkt juurde, see punkt on see, et kui sa laenu maksetega jääd hiljaks, siis üürileping ka lõpeb sellest tulenevalt. Ja see on täiesti seadusega vastuolus olev punkt. Ja nad pangad tahavad seda seal näha. Nad ei tohi seda nõuda, ma olen pankadega korduvalt sel teemal rääkinud, nad ütlevad, et nad täna enam seda ei nõua, aga praktikas tuleb ikka ja jälle see nõue sisse. Tegelikult on see seadusega täielikult vastuolus. Eks see on ka heidutus. Aga jah, põhimõtteliselt, et eraisikuna tihti on lihtsam alustada, eks selle kodulaenuga, eks, et sa saad maksad 15% hinnast sisse ja 25% saad laene võtta. Ja siis on üür ja nii edasi, aga noh, seal tuleb see maksustamine ka mängu, et peab arvutama, et kas need numbrid jäävad siis üldse nagu plussi igakuiselt või tuleb hakata isegi, noh, et üür ei ole piisav tihti nagu, et katta kogu seda laenumakset ära, siis tuleb igakuise enda raha juurde. Jah, sellega ma olen absoluutselt nõus, aga see on siis ainuke erand teha eraisiku nimel on kasulikum juhul, kui ta eluaseme laenu kasutate. Eks? Kui te ei kasuta, siis kindlasti juriisiku nimel on palju odavam. Nõus. Nii, liigume järgmise küsimuse juurde, mis on ka ilmselt üsna tavapärane olukord. Üürileandja nõuab üüritasumist sularahas, et kas sellega kaasnevad mingid ohud ja kuidas ennast sellest kaitsta? Seadus lubab arveldamist nii ülekandega kui sularahas, sellega ei ole mingid vahet. Aga see on oluline, eks see dokumenteerimine, võib-olla see enda kogemust oskad jagada? No dokumenteerimine on alati oluline, et ikkagi, kui üürnik on huvitatud sularahast asumisest või üürileandja, siis üks teine pool ikkagi võiks selle kohta mingi kinnitus võtta, et see ikkagi maandab need riskid, et see soovitan. Kuigi enamasti võiks öelda, et sellise tehingu puhul on riskid pigem selle üürile võtja poolel. Just kui te olete korteri omanik ja teile tahetakse üüri maksta sularahas, siis võite vastu võtta, sest see võimalike probleemide vaidluste puhul on see probleem teisel poolel, et tema peab, ta ei saa tõestada, et ta on teile maksnud. Meil oli üks kohtulahend, oli selline, kus üürnik elas 8 kuud korteris sees,
maksis kogu aeg sularahas, mingid allkirja ei võtnud, siis nad läksid omavahel riidu, leping lõpetati ära ja omanik esitas hagi kohtusse, et ta pole kogu selle perioodi eest üldse üri saanud. Ja siis katsud endada, et sa oled sularahas maksnud. Ja siis üünik peaks igal juhul võtma allkirja. Igal juhul allkiri selle kohta, et see raha on tõepoolest makstud. Kas külaliskorter on eluruum või äriruum? Seaduse järgi on eluruum. Hea küsimus. Et on ikkagi tähendab põhimõtteliselt, kui seal ikka elatakse, siis on ta eluruum. Oleneb, millisest aspektist vaadata, kas maksundumise aspektist vaadata või sellest aspektist, millisena ta on registrisse kantud. Ja. Kui ta on registrisse kantud, siis me vaatame, eks ole on tegemist eluruumiga ja selle kasutamise sihtotstarve on meil ikkagi elamiseks, aga mitte äritegevuseks. Aga maksustamise seisukohalt maksuamet ütleb, et nemad lähtuvad mitte sellest, kas te on tegemist eluruumiga või äriruumiga, vaid tegemist on sellega, millisel otstarbel teda kasutatakse. Aga enamasti me räägime ikkagi äripindadel tehtud elamispindadest, nagu kui me kasutame seda sõna külaliskorter. Neid on palju viimasel ajal, jah. Aga noh, sealt tegelikult selles küsimuses kõik need probleemid, mis on selle ultralühi siis rentidega, sealt need tulevadki. Ehk siis kujutage ette, et me kõik elame ühes suures majas, on ju, mingi, meid on siin 50, et 50 korteriga maja, ja siis sinna maja tekib ultralühi 11, eks ju, üürib välja siis lühiajaliselt. Ja loomulikult üle veebi tulevad kuskilt keegi, teisegi ei kohtu nendega, ja siis iga nädal vahetus on seal peod, eks ju. Siis need, kes oletame, et meie siin oleme samas paraadnas, eks ju, siis meie elukvaliteet on kohe langenud. Ehk sealt tulebki see probleem, meie oleme ostnud sinna korteri kui elamispinna kunagi, oma pere jaoks, enda jaoks. Ja nüüd tekib sinna sisuliselt hotell. Sest hotellil on admin, tal on turvamees, tal on tuletõrjesüsteemid, kui peaks midagi halvasti juhtuma. Tal on väga palju lisafunktsioone, mida korterelamul ei ole. Selleks, et sellised probleeme üksikud pidutsevad või käratsevad ühes toas, eks ju, siis hallata. Aga korteriühistu ei ole harjunud sellega tegema. Tal puudub selline võimekus ja seaduse poolt kahjuks meil ei ole võimalik selle vastu mitte midagi teha. Et selle ma sama, ei ole sellega et, päris nõus. No, ma ikkagi vaidleks vastu. Ainult sund võõrandamine? Ei, no sund võõrandamine on loomulikult ka üks ekstreemsemaid variante, aga korteriomandi korteriühistu seadus võimaldab ka eriomandi kokkuleppega keelata selline tegevus. Aga no see eeldab muidugi konsensus, see tähendab, no, seda, tähendab kõik korteriomanikud peavad sellegi nõus olema. Ja juba ehitamise ajal lepime ja kokku, et see on välistatud. Aga no, kes ja see on peab olema loomulikult notariaalne kokkuleppe kinnistusraamatusse kandmisega. Aga need külaliskorterid, kui me vaatame, kuidas need tekib juurde, nagu, et üks variant on see, et tekivad tervikmajal, eks, mida tehakse aga väga palju neid nii-öelda külaliskorterid või äripinnal asuvaid elamise kohti, tekib juurde siis sellest, et linn tihti nõuab seda, et kui tehakse korter maja, siis esimene korus on ette nähtud äripindadeks. Ja et seal peaks olema bürood, poed, ma ei tea, spordiklubid, ma olen näinud, et on nagu nii-öelda paperites kirjas, mingisugused tiuksed asjad peaks olema, aga mitte keegi sinna ei taha seda kontorit teha, keegi ei taha sinna poodi teha, keegi ei taha sinna spordiklubi teha. Ja lõpuks see, kas lõpuks või kohe see arendaja tegelikult ehitab need välja samamoodi nagu kõik ülejäänud korterid, aga juriidiliselt on tegemist siis hoopis teise asjaga. Ja just kui juriidiliselt, kuna see ongi mõeldud, siis ma ei tea mingiks ühiskondlikuks tegevuseks, eks, siis öeldakse, et aga miks ma ei või siin hotelli pidada, et ma siis pean seda hotelli seal esimesel korusel, et nii tekib ka neid nagu juurde puhtalt sellest nõudest, mis on siis linna enda poolt tegelikult tekitatud. No see isenes see nõue, eks ju, kui te olete maailmas ringi käija, näiteks ma tea, Ameerikas, kui sa seal kas või pealinnas käid esimese, noh, tänav ringis sa näed, et sul on nagu hambad sees, et sul on esimese korrused on sellised nagu müürid, kus sul pole mitte midagi tänaval teha. Ja seepärast kõik sõidavad, kes seal kruisivad autodega ringi, eks ju keegi ei jaluta. Et selles mõttes Euroopas on rohkem nagu levinud see, et esimesel detailplaneeringus kus nähakse ette, et esimesed korrused peavad olema avatud nagu mingi teenus, mis on kõigil avatud, juuksur, kohvik, midagi. Aga noh, selge see, et see need pannakse seal tuimalt igale poole, arvestamata turu situatsiooni ja seal näiteks mingis uus elurajooni siis pole nii palju nõudlust nende teenuste järgi ja sellest tekibki see, et need ikkagi tehakse korteriteks. Aga iseenesest see nõue, et esimene korrus võiks olla mingi avatud funksiooniga nüüd linna nii-öelda sotsiaalses mõttes ja linna arengu mõttes on tegelikult mõistlik. Nii, liigume edasi. Küsimus, mis tihtilugu ka jutuks tuleb, on selline. Üürikorteris läks pesumasin katki. Kes peab hankima uue? Kas üürnik või üürileandja? No ma olen vahetanud neid küll ja küll. See sõltub, kes on süüdi.
Et seal on nagu tõesti kaks varianti, et kas see pesumasin nüüd läks vananemisest katki, eks, ja siis on ilmselgelt üürileandja see, kes peaks nagu uue tooma. Või siis ta, ma ei tea, ongi ostetud nagu kõige odavam, mida ka tihti tehakse, või ostetud kasutatuna ja seda laguneb ära. Aga teine variant, mida ka näeb, on see, et on sulle see, noh, neil on võib-olla erinevad olukord, aga see lihtsalt üks näide, et on ehitajast, eks ju, üürnik, kes tuleb oma segused riided paneb sinna sisse, eks ju, ja siis üllatus, pesumasin ei suuda seda segu välja pesta sealt riietest. Et siis, no, siis on nagu üürniku teema see. Aga kindlasti on see nagu vaidluskoht, et kui see segu sinna sisse sattunud on, ega ta siis eemaldab selle, eks ju, kähku ära sealt ja üritab öelda, et näe, läks niisama katki. Et see sõltub olukorrast, aga pigem enamus juhtudel, ma arvan, et on üürilandja see, kes peaks selle pesumasina välja vahetama. Pesumasinu puhul tasub, kui te järgmine juurde peaksid sattuma pesumasina remonti või tahad uut osta, siis minge keegi remondi kohast läbi ja küsige, et millist pesumasina brändi üldse saab remontida. Ja need mehed ütlevad teile... Isegi brändi ei ole, vaid konkreetse mudelid on, samal brändil võib ka olla, et enamus pesumasinat täna ei ole remonditavad enam, et kui te koju ka ostate tegelikult, on see hea mõte. Et ainult vähesed mudelid on veel remonditavad ja remondimehed oskavad sulle öelda, et ja see ei ole ainult pesumasinatega, see ja see on remonditavad. Soovitan kõikide asjadega, kallimate asjadega teha väikest taustatööd ja remondimehed on väga jutukad. Ja Jüri ainetel soovitaks ikkagi varakindlustust, et see lahendab need probleemid. Ja mitte lihtsalt avakindlustus, vaid kindlasti vastutuskindlustus ka sinna juurde. Riskikindlustusega. Ja et kui tekib mingisugune probleem, et näiteks alumisi naabreid uputatakse ära või mingisugune muu probleem tekib, et naabrid ka kahju saavad, et see kindlustus korvaks ka siis seda kahju. Sest kui te kindlustate ainult need põhiriskide eest, siis kindlustus ainult korvab korteri sisesed kahjud, aga naabrite kahjusi mitte. Ja see jääb tavaliselt mitte üürniku kanda tavaliselt jooksule. Naaber ju esitab nõude ikkagi omaniku vastu ja omanik siis peab omakorda tõendama, et see oli üürniku süü ja siis üürniku vastu siis omakorda nõude esitama. Nii et kindlustus igal juhul leevendab olukorda. Ja mitte ainult teil omakorteri vastutuskindlustus, vaid uurige kas ka ühistuna vastutuskindlustus. Sest see oma vastutus mingi suurema jama puhul võib ka olla päris suur ja siis kui teil on näiteks, et teil on vastutuskindlustus olemas on ju, ma ei tea, jookseb teie korteris sinna alla teie, ma ei tea, üürniku tõttu mingi vesi, eks ju, tuleb mingi remont seal, mingi 1000 eurot võibolla, siis ja oma vastutus on näiteks 400 euri. Et muidu peaksite teie ju selle ise kinni maksma, eks? Aga kui on, oletame, et see on katuse läbijooks, eks? Siis te saate selle oma vastutuse, mis teile remondist nagu puudu jääb, saate tegelikult ühistu oma vastutus kindlustuse kaudu. Et see ühistu oma vastutus on ka eriti oluline on see igast katused kukkuvate asjade puhul kesklinnas. Et siin samas lähedal kaubamaja kõrval oli üks väga õnnetu juhus, kus trollipeatuses sai üks inimene surma, sellepärast, et jää kukkus katuselt alla. Ja ühistu esimees kahjuks suri ka ära südame puudulikuse tõttu, selle probleemi tõttu, et hakkas seda nii läbi elama, et kriminaal uurimine inimese surmaga põhjustatud, nii et põhimõtteliselt on kaks laipa nagu ühe probleemi tõttu. Ja et see kindlustuse kohta võib ka küsida, et kelle kulu see on, et kas see üürnik peaks selle kinni maksma või üürileandja, et see põhimõtteliselt saab seda ka kokkuleppel nagu teha, aga enamasti on üürileandja nagu mõistlik see kindlustus sõlmida ja kindlasti see vastutuskindlustuse osa juurde võtta, et vastutuskindlustus on tihti sama kallis või isegi kallim kui see põhikindlustus. Aga, ja siis sõltub ka, mis kodusel su korter asub, et siin on vastutuskindlustuse kogus, siin ei ole mingi kindlat reeglit, aga üks 10-15 000 koduse kohta. Et kui sa näiteks 9. kodusel sinu korteriks, siis teoreetiliselt on võimalik, et mingi õnnetus sinu korteris või üürnik sinu korteris võib kõik 9 kodust läbi olla ja igas korteris võib kuluda 10-15 000, et see remondi peale. Ehk siis vastutuskindlustus peaks olema, ma ei tea, 100 000, 120 000 peaks see summa nagu olema. Ja noh, ja kui sa talpool, siis võib-olla piisab nagu väiksemas summast, et ma ei tea, esimese koduse kohta siis peaks mõtlema, et kas, mis seal all kelvis on, et kas seal on mingi kahju võimalust või ei ole, et võib-olla esimese kodusel mingitel juhtudel võiks ka loobuda sellest, aga enamasti see vastutuskindlustus on nagu väga-väga oluline. Ja siin see on see hea koht, kus tuletada meelde ka, et kui te üürite välja korteri või teete selle investeeringuna, siis arvestage, et kõik asjad, mis seal korteris on, peaksid olema natuke teistmoodi tehtud kui see, kuidas te ise kodus olete. Sest te ise hoiate kõike need asju, noh, kapvi, uksed, inged, kuidas aknad lahti käivad. Nemad unustavad neid lahti, siis saab vihma, tuleb torm, te panete kodus kõik aknad kinni, kui torm tuleb. Aga üürnik, noh, ta ei ole nii, ta ei tunne ennast omanikuna, ja siis te avastate, et mingid aknad vajuvad eest ära, ühesõnaga kõik halduskulud, mis teil on võrreldes eraomanikuna oma kodu versus investeering üürikorteris, kõik need kulud on oluliselt suuremad.
vahetate lukku, pange korralikum, ma ei tea, uksemaid, kõik peavad kulumiskindlamad olema. Kahelplaat peab olema teissugune, sest arvestage, et noh, et ta peaks ikkagi vastu pidama ka nendele üünikele, kes aastas kordagi ei korista, mida on ka juhtunud. Ja siis, kui sa lähed sinna, siis tuleb välja, et sa pead selle happe keemilise puhastuse tellima, et üldse kahel paistma hakkaks uuesti. Jah. Aitäh selle ilusa kirjelduse eest, no, päriselust. Igasugu kirjeldusi saab päriselust, et neid on nagu veel ulemaid. Ka see on nagu tavaline, ütleme, mida ta praegu kirjeldas, et on palju ulemaid keisse, et meil see kinnisvara investorite kogukonnas on iluti alles oli, kus täiesti täis suitsetatud nagu kõik see. Et siis inimene suitsetan aasta aega seal no, kinnises ruumis ilma ventileerimata, et siis lihtsalt seinad on juba kollased, eks, ja hais ja nii edasi. Ja pluss ja siis teine pool, mida me järjest rohkem ka kogeme ürilandjatena, on see, et meil on erinevatest kultuuridest inimesed ja osades kultuuridest see toit, mida tehakse, eks, jo, ei ole nagu meie kultuuriga nagu kuidagi nagu kooskõlas, et see ära tõmmest kindlasti ei piisa, eks, jo, et see, need vürtsid, need asjad, mis kõik sinna lähevad, eks see köök ongi nagu pärast, kus sa selle aasta pärast tagasi saad. No. Seinad lõhnavad. Seinad lõhnavad, lagi lõhnab, kõik lõhnab ja ta on kaetud ka niisuguse mõnuse rasvakihiga. Et siis see on ka nagu järjest rohkem teema. Ma toon teieni veel ühe situatsiooni. Üürilände käib luba küsimata üürniku äraolekul korteris veenäitusid kontrollimas. Kas niimoodi tohib? Ei tohi. Kuna tegemist on ikkagi valdusega, valduse kaitsega seaduses tulenevalt, siis omanikul ei ole mitte mingisugust õigust sinna korterisse minna ilma üürniku kohal oluta ja tema nõusolekuta. Ja see annab ka üürnikule õiguse ilma ette teatamata üürileping ära lõpetada sellisel puhul. Et siin on tegemist puhtal kujul omaniku poolsel lepingu rikkumisega. Ja et seda kindlasti ei tohi teha. Ja kui juba sellest tuli jutt, et omaniku sissepääsust, siis kui ka üürileping lõpeb, siis ka omanikul ei ole mitte mingisugust õigus seda üürniku sealt välja tõstma hakata, tema asju sealt välja vedama hakata, ukse lukkusi vahetama. Et see valdus on kaitstud kuni selle ajani, kuni see valdus siis tagasi omanikule antakse. Isegi siis, kui üürnik ei maksa, võib-olla on seal kõik ära rikkunud, võib-olla minemagi vedanud, mida iganes, siis ikkagi on ainult kohus see, kes selle otsuse langetab ja üürniku saab välja tõsta ainult kohtutäitur jõustunud kohtuotsuse aluse või üürikomissioni otsuse aluse. Kas teil on sellised olukordi ette tulnud? Mul on üks, aga see oli küll äripinnal, aga see oli eriti veider, et omanik nägi aknast, et lilled olid vaasis valenurgal ja siis käis neid. Teetis kohe küll mulje, et midagi nagu muutunud öösel, siis käis öösiti lihtsalt nihutamas asju. No see kui perfektsionist, no see kui pool naljakas, aga selline värit käis salaja seal asju nii-öelda korda panemas. Aga loomulikult see on lubamatu. Aga üünikega no, sellised juhtumeid, nagu, et üünik ei taha valdust tagasi anda või seda ikka toob ette. Et, ja siin ongi nagu, meil on väga tugev kaitse sellele, et see ongi see puuküüniku probleem ka, millest me koda mainisime, eks, et sellest võib lõputult rääkida, sellepärast ei tasu sellele võib-olla täna tähelepanu pöörata, et enam, see on ikkagi erand juhtumid. Aga üks hea nõuane, mida mulle kunagi anti ja mida ma olen kaks korda pidanud rakendama ka enda elus, et kui ma näen, et see asi võib minna puuküüniku situatsiooni, ja, aga inimene veel räägib minuga. Ta veel räägib minuga, eks? Ta veel ei ole mind nii-öelda telefonis ära blokkinud ja keeldunud suhtlemast, aga veel räägib, aga ma näen, et tal raha ei ole, ei tule ja see asi hakkab minema sinna puhküüniku situatsiooniks. Siis üks hea nõuane, mis mulle anti, oli see, et paku talle raha. Anna üünikule raha. Jah, ta on mulle võlgu. Näiteks üks üünik oli mulle 300 eurot võlgu juba ja ma nägin, et ta on niisuguses olukorras, kus ta ei mõtle nagu lahendustele. Ja siis ma pakkusin talle, et kui sa nädala jooksul mõtled ikkagi välja, kuhu sa saaksid kolida, kas sugulaste juurde või kuhugi mujale, ja ma võin isegi, noh, tulen ise või leian sulle kedagi, kes aitab kolida. Et kui sa nädala jooksul ära kolid, siis ma unustan selle võla ja ma annan sulle 100 eurot sularahas võtmete vastu. Ja see pani inimese mõtlema ja ta mõtles välja selle. Ta läks küll 8 päeva aega ja ma seda 100 eurot tema puhul konkreetselt välja ei pidanud käima, kuna noh, päev läks üleks. Aga selle võla unustasin ikkagi ära ja ütles, ja nii-öelda, et läme lahku, et jah, ma võtan selle rahalise kahju vastu, aga see on palju väiksem kahju kui see, et ta jääb sinna sellesse puuküüniku staatusesse. Ehk siis tal ei ole raha ja ei seda kusagilt ei tule. Samas seadusjärgi on tal õigus selle elada. Meil investorid on kirjeldanud, et kuidas on võimalik 10 aastat elada kellegi korteris ilma midagi maksmata. Ja põhimõtteliselt seda on võimalik teha lihtsalt vaidlustades kõiki asju, sest igal asjal on niisugused ooteajad, venimisajad ja nii edasi. Ehk et kui teadlik inimene, kes tunneb õigussüsteemi, kui ta tahab, siis ta võib 10 aastat elada kellegi pinnal ilma, et ta midagi maksaks.
aga et seda vältida, siis kui, veel, kui te näete, et asja hakkab halvaks minema, siis jah, ma olen vihane, jah, ma olen pahane, jah, ta on mulle võlgu, aga need on minu, see on minu probleem, need on minu emotsioonid, eks ju. Ratsionaalselt võttes on mul palju odavam see võlg maha kirjutada ja anda inimesele raha sellest, et ta vabastaks seda kohta. See kogemus muidugi tuleb ajaga. Tavast esimene kord te nii ei käitu, aga, aga teisel kolmandal või kümnendal siis juba hakata käita. Mul tuli muidu hea lugu meelda, et mul on üürikorteris sünnitatud laps kaminas. Soovitasin küll välismaalastel, et kus on meie sünnitusmajad, aga siis ühel hetkel märksin beebit ja tuli välja, et sünnitasid seal samas. Et ka see on võimalik. Aga sellest ei jäänud ühtegi jälge, et kõik oli korras pärast. On ulevaki asju ette tulnud, on ka surnuid olnud ja, ja ülespoonuid ja igasuguseid asju on ette tulnud. Aga ma lähen ühe järgmise olukorraga edasi. Ja. Millisel juhul võib üürileandja keelduda üürnikule tagatisraha tagastamisest? Ainult ühel juhul, et siis kui ta on mingi nõue üürniku suhtes. Absoluut. Ja nõue peab olema põhjendatud, et mitte, ma ei tea, see ei meeldi mulle või et mingi muu jama, vaid... Vaid, et ala, noh, kotti on koristamata, eks ju, tagasi, tagastamisel. Okei, siis tekivad koristuskulud, aga need peavad olema dokumentaalselt tõestatud, nüüd me teeme tasaarvelduse, eks ju, ja siis ta saab vähem tagatisraha tagasi. Või kui see ei kata, siis eks ma jõuan juurde või midagi sellist, aga mitte nii sama. Ja see lõpukoristus on tavast üks vaidluse koht, et väga harva on isegi mu head sõbrad, kes on mu korteri taagad kasutanud, siis kui nad lahkuvad sealt, siis on juhtunud see, et, noh, et igal perel on oma noh, niuke selline nii-öelda hügieeni väljakujunud tase, eks ju, ja see on erinev. Ja siis sa avastad, et noh, nad ütlevad, et nad koristasid, lähed sinna, sa aru, et oleks koristatud. Eks, ja noh, need vaidlused on just ja isegi see, et... Need lähevad väga emotsionaalseks, ma olen olnud isegi üünik. Sa näed, et tuba on jumal tolmune, sa näitad, et kuule, siin on tolm, siin on tolm, siin on tolm. Aga võtab, mis tolm? Mina küll ei näe midagi. Teise jaoks on koristamine see, et ta viib pürgi ämbri välja. Et näed, prügi ämber on tühi ja milles probleem. Et see koristam paistab, et see on selline intiimne teema mul. Aga siin on hästi veel selle oluline, saaga. Siin on hästi oluline ka see, et millises seisukorras see korter nüüd üle anti üürnikuna, millisena seda ta nüüd tagastab. Et kui nüüd vaidlus tekib, siis mitte lihtsalt sa ei pea oma kulusi ära tõendama, et kui palju su näiteks koristamise peal on kulunud, vaid sa pead ka ära tõendama, et milline see korter oli ja milline ta siis nüüd praegu on. Et kui sul seda võrdlusvarianti ei ole, kui sa ei ole seda üleandmisakti teinud, pilte juurde teinud, võib-olla filminud, siis sul ei ole ka võimalik kohtus seda kuidagi tõendama hakata. Et näiteks üürikomisjonis oli üks tore selline lahend, kus üürileandja oli juba teadlik inimene, nüüd ka kogenud üürileandja ja tema üürile andmisel pildistas üles kõik näiteks köögikapid, köögikapi uks kinni, köögikapi uks lahti. Ja niimoodi kõik, praktiliselt kõik detailid ära. Ja siis, kui siis see korteri vastu võttis, siis tegi uuesti pildid, et oleks võrdlusvarianti. Ja siis üürikomisjon siis lahkaski, et selle pildi peal on näha, et selle köögikapi uks on lahti ja siin on kinni. Nüüd me näeme, mis seisukorras on. Aga selle kapi juures me näeme, et siin on küll uksed lahti, aga tagasi, kui said, siis sa seda pilti ei teinud, et uksed lahti. Me ei näe, mis seal sees on. Me ei saa seda kuldud ära arvestada. No, kuni selleni välja. No, üldiselt on soovitav kokku leppida nagu kirjalikult, kas või üürilepingus siis, et mis tingimustele peab vastama see tagastatav eluruum. Ja üürileandjal on õigus kuni 2 kuud seda tagatisraha peale üürilepingu lõppemist veel kinni pidada, et selgub midagi. Ja selles mõttes ongi, et kas on siis üürtasumata või siis mingid kahjud, mis tekivad, neid hüvitada selle tagatisraha arvel. Et siin praktikas ongi veel see, et paljud üünikud ei tea, et 2 kuud on see periood. Et üürileandja, üünikud annavad sulle korteri tagasi, eks ju, ja nüüd ütlevad, anna mu raha tagasi, eks ju. Aga ma ütlen, et kuule, et seaduseks ütleme, et meil on 2 kuud aega nagu seda raha tagastada. Ja teine asi on see, et me, noh, me vaatame üle, eks, ja vaatame veel korda üle, eks, et kui tõesti ühtegi nõuet ei ole, et siis saadki tagasi, aga mitte kohe, vaid siis, ütleme, järgmisel kuul on tihti sellepärast, et ta annab kuu keskel tagasi, siis meil on poole kuu kommunaalid, eks, ühistu ju ei saada meile arvet enne järgmis kuud, eks, enne järgmis kuud ma ei teagi, palju me seal tasa arveldame lõpuks, eks, et siis see tagatis raha nagu tagastamine ikkagi, on normaalne, et see toimub hiljem ja omanikuna tasub ka mitte kohe hakata siis raha tagasi andma, vaid lasta natukene aega viibida, sellepärast, et kui sul, ütleme, järgmine üünik oli näiteks nädala pärast sisse, siis võib-olla tema alles avastab midagi, et mida see eelmine üünik kokku keeranud on seal vahepeal. Üks väike nüanss veel tagatis rahaga on see, et nüüd täna vasta siis jõustunud seadusmuudatustega on võimalik ka leppetrahvi kokku leppida. Ja mitte rahaliste kohustuste rikkumise puhul on võimalik leppetrahv kokku leppida ja seda leppetrahvi ei saa ka tagatisraha arvelt tasa arvestada.
vaid leppetrahv tuleb eraldi sisse nõuda, et siin tasaarvestus ei ole lubatud. See taustal on ikka inimsuhted, et kui te teed, teil on niisugune, noh, ma ei tea, palju sul need korterid on, aga kui teil on mingi üks või kaks või kolm üürikorterid, siis te suudate neid suhted ikkagi allata, et ikka valige, et toredad inimesed, saage nendega hästi läbi, sellega te vähendate tõenäoliselt, et nad ei maksa teile õigeaegselt, et nad muutuvad puuküürnikeks, ühesõnaga igal juhul pidada kontakt ja sellist, noh, see on pikaajaliselt minu, mulle annud kõige paremini, nagu, et alati, kui ma saan hästi läbi nendega, siis on võimalik need probleeme lahendada, ennetada nagu palju paremini. Ja kindlasti suhelda, nii nagu sina teid näite, et kui suhtluses saad juba aru, sul on kogemus, tal ei ole, sa juba näed ette, et ta muutub puuküürnikus, kuigi ta ise veel seda sel hetkel ei teadnud, eks ju, et sa saad juba selle ette lahendada, et seda kindlasti tasub investeerida ka nende suhete hoidmise peale. Ma arvan, et Ville head nõu on, et ega me selle bloki kokku võtamegi ja 10 minuti pärast oleme jälle tagasi ja läheme edasi tänase tarbekaitsepäevaga.